gyntaf I ni heno ydy Y Storiwr gan Jon Gower, sydd wedi chyhoeddi gan Wasg Gomer. Oedd Craig Gwydion Megydion yn ei hunan yn hunan gofiannol I fi, achos dyfes I lan yn y Sigfyrddin, Cysingenin 59, mae Gwydion yn cael ei eni tua 59, a felly mae I hanes e yn rhyw fath o cysgodi yn hanes I. O'n i'n dwlio'r ddallen, o'n i'n dwlio'r gweud storis, ond oedd dyfe dawn lot gwell na fi, achos fe yw Gwydion, ac wrth gwrs, oherwydd Gwydion yn y Mabinogion, fe yw y storiwr gorau yn y byd, os nad y bydysawd. Ganwyd plentyn rhyfedd I gyd fynd ar sbectacl naturiol unwaith mewn mileniwm. Gallwch ddweud hynny oherwydd pŵer digamsyniol a syfyrdanol ymell lliw oren, lemwn a laim a dasgau drwy hain o gymylau inc I gyd fynd a sgrychiadau fam. Y crwtyn yn cyrraedd wrth I 50er ganrif gyda'i dathlu'r ôl y rhyfel droi'n 60er seicadelic. 5 awr I fynd cyn y ddegawd newydd a fydde'n fwy lliwgar, cymleth a gweidlid. Fan o'n i'n tyfu lan, o'n i'n newynog am ddarllen. Ond hefyd wrth gwrs, I chi wedi meddwl, wel, mae rhywun wedi sgwennu rhain. A felly hyn o pan o'n i'n grwtyn, o'n i eisiau gweithio mas I sut I sgwennu fyd. Yn hynny o beth, mae cychwyn, Gwydion, Gwydion yn dechrau ymddeddori mewn sŵn geiriau. A blas geiriau, mae'n dychmygu sut mae geiriau'n blasu ar ei dafod e. Ymbil oedd gair cyntaf anusgwyl y crwt. Ddim rhyfedd yn y byd bod I dad a'i fam wedi rhyfeddu. Ac yna'r gair arnoch. O fewn awr, roedd Gwydion yn symud geiriau o gwmpas I geg fel petai'n ei blasu nhw. Ychen, fel castanwydden wedi rhostio. Sarth, fel afal bach sir. Melysach, fel teiniad o fenyn yn toddi ar dafell trwchus o dost. Chwibanogl, disymwth, heirllig. Pan o'n i'n blentyn yn yr ysgol, oedd na losin I gael o'r enw space dust. O'ch chi'n rhoi ar eich tafod a oedd e'n ffrwydro. Wel, yr effaith gafodd Jon Gower arno I, oedd space dust yn yr ymennydd. Oedd yn ymennydd I mynd hw hw hw. Oedd e mor ddyfeisgar, oedd e mor uchelgeisiol. Dyw I ddim yn debyg I ddim byd arall, dyw I ddim yn cogio bod yn ddim byd arall. Hi yw hi. Chi'n sgynnu y math o lyfr byddech chi'n eisiau darllen eich hunan, felly fi wedi sgynnu un o'r rheini, gobeithio, a pob lyfr fi'n sgynnu, mae'n gynnyrch pob lyfr fi wedi darllen. Mae nhw gyd yn bwydo mewn yn rhyw ffordd, felly beth fi wedi gwneud yw cyfrannu un llyfr arall i'r pot yma o bobl sydd yn trin y byd ac yn gweld y byd le mae rhith a fantasy yn cydblethu gyda reality a dogfen. Un bore. Ar ôl wythnosau, pan ddefnyddiodd Gwydion o leiaf 10 gair newydd bob dydd, gan ddrysu rieni, aeth y tri ohonynt I weld Miss Williams, prif athrawes ysgol y pentref. Dyr ymlaen, Gwydion, os rhywbeth dat I ddweud wrth Miss Williams? Am funud roedd yn fyd. Yna dywedodd, y geiriau. Maen nhw fel ffair. Maen nhw'n dawnsio ac yn gwibio, ac yn dal I wneud hynny hyd yn oed pan dwi'n cysgu. Maen nhw'n hedfan yn ymhenni fel gwenoliad. Fel rheadre yn ymhenni, y berfau yma, y priodeiriau ar garlam, ras dŵr sy'n rhedeg yn wyllt, cyn cwmpon bendramwnegl. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae Jon Gower yn wneud ar Gymraeg yn gonsyriol. Ac I fi, oedd e'n gyffroes iawn darllen y storiwr. Odi, mae'r stori, mae'r cymeriadau, mae'r peth magic realism yn mae'n wneud yn bwysig. Ond y peth I fi... yw'r ffordd mae e'n chwarae môr wirioneddol ffantastig gyda'r iaith. Oedd yna adolygu'r yn Saesneg o'r storiwr a wedyn nhw rhywbeth wedi gawyrish style neu bod hynny fod yna rhywbeth o style arbennig. Ac os unrhywbeth, sy'n ni'n dymuno bod hwn yn disgrifio o'r style, beth fydde fe yw rhywbeth sy'n soniaris i'r glist. Mell di godi braw ar y brain nes I bod yn colli plu ac yn edrych fel ffwls ar y ffordd i'r ffwrn. Mellt I danio coed mor sydyn a matchen yn cynnau pentwr y bapur sidan. Dyma fi'n dod, mam. Dyma fi'n dod I newid popeth. Rwy'n teimlo'n hyderus a bwyty'r antur sydd yn I ddod. O, boi! Ydw.